ja kuna jaanipäev on juba meile selline väga oluline nii teile kui meile siinpool ja sealpool lava, siis ütlen teile ausalt, et sellel päeval kivisel maad tööd ei tehta. Võtame rütmi. Hei! Hei! Täna on lõpus päev, täna ei ole matuse. Hei!
siin laulu võib lüüa ja suitsuted ka. Juhtub susi jalast on vesi, siis kuni saab magus, kui mul hakkab vesi. On saare mees kui kange kõu ja väljas maru rahe ja saja saksa mehe jõud saab kokku Muhu mehe. Kui tahab, tõmbab sarvikuga oma meeste mesti ja tuhtib sadat saksa meest kui vanast lumme. We'll be right back.
haudas valale vedi näites antesse näve võlgu tulga. Mere võlga ja kui ma juhki kunagi me jalge antri, me sängi heida kooli iga hoi, sinu kindi pärkantale vedi, lähtu tuona. Thank you.
moodustame kätega V-tähe nagu võidupüha. Ja järgmine lugu on pühendatud kõigile teile ja see on Void Vapra! Linlane. Saarlased, tõstke käed. Siitlasi ei ole. Tõstke julgelt. Ja tegelikult, siis kui teie hulgas on nii palju saarlasi, peaks see lugu teil täiesti selge olema. See Saarema vägimees. Saaremaal kaks kuulust venda, kellest räägitakse mõnda, noorem leiger, vanem tõllus, kes ka vahest hullust möllas. Ja sellega seoses, ütle Markus neile, mis nad tegema peavad. Me tahame, et teie laulate selle laulu meile lahti, kuna Eesti inimesed pidid ju laulu rahvas olema. Just nõnda. Et siis nüüd me tahame seda näha. Ja me loomulikult loodame, et teil tuleb see paremini välja kui meil. Kas olete valmis? Aga hea, teeme proovi. Saaremaal kaks kuu. Kuule, ma tahan küll ühe korda veel kuulata, mis sa arvad? Nüüd on hääl lahti laulnud. Jah, täpselt. Nüüd paneme Tõrja põhjast. Nii kuidas tuleb? Juh. Saaremaal kas kuulus? Kurat, tehke endale aplaus. See oli nii hea. Aga... Mina saan veel ühe korra seda kuulda, kolm kohtu seadus. Olete valmis? Kalevi staadion teeb häält!
No nii, armas rahvas. Kas te tahate, me teeme koos ühe kõige suurima ajuvabaduse, mida jaanipäeva teha võib? Jube kift ülesanne on nagu hästi, hästi lihtne. Teeks niimoodi, et oleks 5 sekundit haudvaikust. Olete nõus? Ma loen 3, teeme täiesti vaikseks. See on jube kift üllatus, ma luban teile, kui te kõik vait jääte. Pärast muidugi enam mitte. 1, 2, 3. Yeah.
ilusat jaanipäeva jätku teile! Ärge kaotage peale!